Y mi ta ambicioso ya cu mi ta entrenador y dicon no dirigi seleccion di Francia. Pero tur cos ta bay cu tempo, Zidane a bisa. Y ken sa un dia mi lo ta dirigiendo e seleccion nacional di Francia. E ex campeon di mundo a bisa na medionan di comunicacion. E Aruba Volleyball Association a keda satisfecho cu e trabou di coach brasileño. Pa di dos biaha Norseca ta manda entrenador di volleyball Augusto Sabatini di Brasil Aruba pa yuda mehora nos volleyball. E biaha aki a bishita scolnan, clubnan y tambe a traha cu coachesnan. Dus el a bai na tur club, casi tur club dos biaha, unda cu met name el a sinta wak si nan a e frutonan cu el a laga atras nan a cumpli cune. Y segun su evaluacion e ta bisa cu E ta mira hopi ku nan ta pone énfasis riba e parti tékniko, unda ku nan no ta yega hunga wega, pero yega manera aki nan bo ta mira kinanan e parti tékniko. Anto esei el a mira, esei hopi bon. El a bai tur klup la bai, tin klup ku el a bai dos biaha, tin biaha un biaha, tin biaha tres biaha, pero el a pasa na tur klup. E klupnan ta hopi kontento i mi a mira e evaluashon di e klupnan tambe, unda ku nan ta bisa, hey, ta un entrenador ku hopi know-how, ku hopi pasenshi, pero tambe ku hopi Téknika di voleibol i konosementu di voleibol. Esei nos mes loke nos mester tambe, no? Banda di esei nos a bai na e skolnan. E promé biaha sa ku el a bini el a bai na e basisschoolnan, skolnan básiko, muchanan bou di diestres aña. E biaha aki nos a focus riba e skolnan middelbaar onderwijs. Dus el a bai na e mavo schoolnan met name, unda ku el a bai diferente skolnan, unda ku el a el a scout tambe hungadó ku nos bisa, hey, nan tin hungadónan ku boso mester buska nan pa e selekshon. Unda ku den kuadro di esei el a mira tambe hopi talento. Pero e ta remarká tambe si ku e talento ainda ta yega na volleyball zomaar. Klupnan tin di buska nan. Klupnan tin di renta skolnan pa wak unda e atleta ta biba, e ta biba unda mi ta entrená, entonces serka asina e tin di bai. No ta asina ku atletanan ta yega pasobra deporte ta bo ta konkurer ku otro. Dus den e kuadro ei su advis ta hopi dringend van buska e atletanan I zòrg pa nan haya e lokashon di entrenamentu leuk ku nan ta gust'el. Esei ta e parti bon, no laga nan yega, buska nan pasobra si bo laga nan pa nan no ta yega pa volleyball, mo di bisa. Nan no ta yega pasobra ku tin asina tantu deporte, dus den e kuadro ei abo tin di yega na e skolnan, wak bo ta mira, kumsa wak bo ke buska, anto buska nan, anto ora nan bin zòrg pa nan keda tambe, esei ta e aspekto grandi. Mi very satisfied about I visit schools in first time and now in second time but in different schools now I I know about all schools have a good talents here have tall boys tall girls no need introducing this in volleyball to all sports um, another side another line about the the clubs I visit all the clubs and the first time I come to them about the technical everything now I come to see the training all the coaches use it technically for training not only come to the play game you know you use it technically for develop the the, the individual technique and the uh, together you see the progress for the second time you came here sure Sure, I am very happy. Uh, I believe in the first moment I'm, I am last monthly, in the first month I'm here, I believe the Aruba have a good condition for develop volleyball in the all island here is the Aruba the best. That's good. And about the volleyball association, did you see that the, the job is going okay or they got something to, to fix in the association itself? Communication, something like that? Yes, uh, um, uh, AVA, Aruba Volleyball Association, have Miss Mena is a president. Uh, have one, uh, all the, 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 the board is uh, working very well to volleyball. You know, it's a different lines, but in the time is all together. This is very important. Bon, ban spera ku e binimento di Sabatini pa di dos biaha lo yuda hisa nivel di nos volleyball.